Şimdi dikkat ederseniz ön tarafta bir genç var. Genci gördüğü anda kendiliğinden duracak. Ezmeyecek yani. Şimdi bak yine yayayı gördü ve durdu. Bu bizi yani ülkemizde böyle bir eserin ortaya konmuş olması bizi ciddi manada mutlu etti. İnşallah seri üretime de girecekler. Ve şu anda da bunun adımları atılmış vaziyette. İnanıyorum ki Cumhurbaşkanlığı olarak böyle bir icadı, icraatı ülkemizde gerçekleştirmiş olmak ve bunu da tabii ülkem adına, milletim adına, tüm sanayicilerimizin adına şu anda yaşamış olmak şahsıma, tüm üreticilerimize ayrı bir mutluluk veriyor. Bundan sonraki süreçte de bu seri üretim bizleri çok daha mutlu edecek. Ve temennimiz odur ki inşallah bizim sanayi ihracatında, üretiminde biz bu yerli yapay zeka bununla birlikte şöyle çok büyük bir mesafeyi almış olacağımıza inanıyorum. Ve şu anda daha da geliştirilecek bu tabii. Zaten hiçbir şey duymuyorsun. Motor sesi, şu bu filan falan yoksa duyuyor musunuz? Şu anda bir şey duymuyorsun. Var mı? Klimaları kapatsak. Ya klimalar da kapanmış olsa şu klima sesi hiçbir şey duymuyorsunuz. Buyur. Öyle zaten. Çok özür dilerim.